Ariko muriyumva ubu butare, twese tuve hasi. Icya mbere butuzaniye ya madevize, duce twubaka amabarabara meza meza, twubake ibitaro vyiza vyiza, amashure. Turakeneye amashure arimwo abanyeshuri barara mu ndaro. Mbere ni heza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Mumbona kazoza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Turyamanye ubuhiye aho abarundi turabatunzi. Genda imusongati zanikere ziruzuye, kabuyenge na diyama huja hose ziruzuye. Amakorota ni menshi, nzahabu zozo nagahoswe. Ubutare ni bwinshi, ntawo budonda ngo abumare. Humura abarundi, burya imbere iyo tuja ni heza. Umuhora wa Gahongore aho tubanza kuwucisha, twaca tuwucisha rero muri uwo mugambi harimo kubaka igituro ca Rubirizi, igituro kininiya cane gishasha cubatswe mu buhinga bugezweho. Bigasaba ko umuyaga nko tubanza kuwucisha muri ico gituro. Rero ico gituro kubera ari gishasha, gisanga gifise ama paramètres cyazananye, bisaba yuko ayo ma paramètres tuyaregra neza agahura n'ama paramètres twasanzwe dukorera ko ku bindi bituro. Ni ukuvuga rero ubu uko gucikagurika kuhari ni ibikorwa twokwita mu gifaransa optimisation, ni uguhuza ama paramètres yazananye n'ivyuma bishasha vya kirya gituro n'ivyo vyari bisanzwe, n'ivyo twari dusanzwe dufise. Nk'ubu hari ikintu bita ca sélectivité, ingene ama postes aheyagisa abona yuko habaye panne. Mumbona kazoza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Turyamanye ubuhiye aho abarundi turabatunzi. Genda imusongati zanikere ziruzuye, kabuyenge na diyama huja hose ziruzuye. Amakorota ni menshi, nzahabu zozo nagahoswe. Ubutare ni bwinshi, ntawo budonda ngo abumare. Humura abarundi, burya imbere iyo tuja ni heza. Uburundi ni bwiza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Ubu harageze ko tugira indongozi z'ukuri, indongozi zumva ko ziserukira abenegihugu, zumva ko zishobora kubabara abenegihugu bafise ingorane. Umunsi vyoba uko, Uburundi buzoba buteye imbere. Mwumvise aho twahombeye, bamwe baza baravuga ngo Burundi ngo ni igihugu gikenye. Si igihugu gikenye, dukenye mu mitwe. Aho, mube mwumva abantu mwize ubu nyene muva hamukize. Wemeye kuba indongozi b'indongozi, wemeye kuba mu rwego nshingwabikorwa, kora ico gikorwa ujejwe, nta kuja kurondera abandi bagikora. Ubonye utagishoboye, taha, hanyuma haza abandi babikore. Nta kuja imbere y'abenegihugu ataco ushoboye. Murumva rero aho twapfiriye, ubwo n'uruhombo rukomeye basha kutagira indongozi. Ubu rero turiko turarema indongozi mboneza, indongozi mboneza. Burya rero mutandukanye indongozi nshingwabikorwa n'indongozi mboneza. Indongozi mboneza nico bita leadership, le leader. Indongozi mboneza ni uvuga umuntu arongora abandi, abarongora bajana hehe? Igihe udafise rero ba bandi bakizura kugira babone ko akarere gapanze neza, igihe udafise abatunganya ibintu mukaja ku murongo, igihe mudafise abahinga, igihugu ntigishobora gutera imbere naho vyogenda gute. Abakizuzi turabafise, amahoro ni yose. Bavuze uzohirahira akatwononera aya mahoro ntibizokoroha. Murabe ikindi cari carabaye, aho abazungu baje bakigisha yuko itongo ry'Uburundi atari iry'Uburundi, atari iry'abarundi bose. Batangura kuvuga ngo umwe wese nihagira kiwe, uwundi agira kiwe, uwundi agira kiwe, uwundi agira kiwe. Mwibaza ko dushobora gutera imbere tumeze uko? Uburundi burafise umutahe w'ibintu vyose. Nafashe ingingo, ubu tugira tubereke inzira yose twimba ubwo butare, tubushore. Abarundi murabe ko butadutunga, kuko narabonye ubunyene abarundi tuvuye hasi bashi nitwabura. Ni miliyoni 100 ku kwezi. Je nzoheba, nabibonye ntibwuzuye ngaha. Cumbwira ubunyene hajya haruguru ni mu Gahwazi. Ubu twojana agwaruka 1000 bose bo kwimba itoni zingahe ku munsi? Uca ugenda hajya mu Rugazi hari coltan, hajya coltan, tujanye ugwaruka 1000 bo kwimba amatoni agahe ku munsi? Tukagenda, tugende hariya mw'isare ijya cuivre na cobalt, tubo kwimba itoni zingana iki ku munsi? Tugende hariya imuhuta twimbe terre rare. Nasanze none siyo narindi ejo, hari coltan, hari lithium, hari pyrite. Iyo niyo niboneye hejuru dusoroma nk'ibiraya gutya. Terre rare nihiri. Mbwira hamwe hose ku munsi twimvye tukaronka itoni 5 ku munsi. Tugende muri coltan ya mu Kayanza, tugende mbega ega hariho hose nasanze ari ubutare gusa, hose hose, ahantu hose duhonyora. Ubu muri iyi ndwi iza ndiko ndapanga izindi kamyo 10 rero, zose zizojana ubuzimvye bagabo. Harimwo coltan, harimwo cassitérite, harimwo za titane, harimwo ni byinshi, wolframite nabijya bindi twashoye byose. Amakamyo muri iyi ndwi nyene itangura mubona izindi kamyo ndazishoreye. Aho mwavugiye ko mubuze amadevize, je turabe ko tuyabura. Je ndabibabwiye, mwekure amaboko mu mpuzu gusa. Dufise umurima weze, tuwusorome, hanyuma dushore aho bavugiye, aho badutwengeye, turabe. Mwebwe gusa Imana mugume muyishyira imbere, kuko niyo je nibaza ko ibiremye uwo munsi. None ko batavye twahora tubonaga basha, ubwo ntibiremye hamwe dutawe vuga ngo Imana ifise ikibazo ca mbere. Dukomere amashi Imana yacu basha. Muri iki gihugu ivyo dukeneye gusa ni indongozi z'imboneza zituje imbere, ni indongozi zituje imbere, nico ca mbere dukeneye. None rero indongozi mube muriko muriyumva, ubu butare twese tuve hasi. Ica mbere butuzaniye ya madevize, duce twubaka amabarabara meza meza, twubake ibitaro vyiza vyiza, amashure. Turakeneye amashure arimwo abanyeshuri barara mu ndaro. Nk'ubu ukabona uwo hariya muri komine Cankuzo yiga ngaha ku Mpanda muri komine Mpanda, uwo muri komine Mpanda ugasanga yiga i Nyanza, uw'i Nyanza ugasanga yiga i Ngozi. Twese tuba hamwe, niho Uburundi twese tuzokwiyumvanamwo. Uno munsi umwana ahera ishuri kuri umutumba, agarihereza kuri uyu mutumba nyene, azomenya Uburundi gute? Muga turakeneye ko abana bamenyana, babana, tukumva ko turi mu cari kimwe mu Burundi. None ubwo tuweke mu mashuri ya internat, dutegerezwa kuba twagwijije umwimbu. Muga mu kurindira ko uwo mwimbu ugwira, abagwiza atunga nkuba arashobora kugenda akagiriranira amasezerano na lycée communale naka, ati jengira nubake dortoir, nubake na réfectoire, hanyuma abana baze birarire ngaha mu ndaro, minerval bazoza barasubizayo nubakishije muri rya minerval, hanyuma abana bakaba mu ndaro bakashobora kubana n'abandi. Nibyo vyiza cyane. Ubumwe n'urukundo mu gushyira imbere ineza ya bose. Amabarabara ishipira ikiboko ku mugongo kw'izuba. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo, komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Imbere ni heza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Mumbona kazoza. Komeza urugendo, turahaye turahabona. Komeza urugendo. Tujye. Uryamanye ubuhiye aho abarundi turabatunzi. Genda imusongati zanikere ziruzuye. Kabuyenge na diyama huja hose ziruzuye. Amakorota ni menshi, nzahabu zozo nagahozwe. Ubutare ni bwinshi, ntawo budonda ngo abumare. Humura abarundi, burya imbere iyo tuja ni heza. Uburundi ni bwiza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Imbere ni heza. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Mumbona kazoza. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Ibitegwa mbumbarugo byose nivyo twirimira: imyumbati, ibiraya, amateke, byose biruzuye. Ku mitumba hari ingano, ubushaza bwose buruzuye, insoya n'ibiharage, inkore zose ntimworaba. Umuntu rero n'ubu nofata afite stock itazwi na leta, amenye ko nca ndayiserivisi. Ye, kuko mbona umenga ba OBM babifata binanira cyangwa baka ko mwobarasa. Je nzozana inkoho, urukoho runini gose. Mucake mubwirane abantu bose, umuntu wese azi ko afise stock y'ubutare nabumenyesha hakiri kare. Ntabwo tumwaze kuko tuzomuha amahera, tuzomuha amahera kuko ni umurundi. Ntawe tubwazi twe turazoba tuti: "Ubu basanze itoni ni uku kubera kugurwa gutya." Rero nivyo tukareka. Rega nturirwe uravuga, rero dushaka ko ubutare aho buri kurya ikawa, abenegihugu barima ikawa bagashobora. Ubu butare ni ubw'igihugu, ni ubw'abenegihugu bose. Ni ukuvuga wewe waba ubonye uca umenyesha uti: "Hano hari ahantu mbonye ubutare," ati: "Tubwimbe urebye," mugaca mumenya muti ntaya nuba nta kamaro ko kunyegeza stock, ahubwo urayizana kuko tuweze uzofata yacishije ku ruhande harya numva dushaka ko ubu dukanariza. Rero igihugu kivuze ngo cyashoye ubutare, koperative ya naka yazanye itoni izi, ijya koperative yazanye itoni izi, ijya koperative izi, novuga mu Burundi turose itoni 100, turashoye, amahera arinjiye mu gihugu. Hanyuma ababwimbye bateza guhembwa, si ku buntu. Abimbwe bose bararonka. Ubu twafashe ingingo ingene bigenda, kubera wewe ntuzovuga wazanye angahe, akwiranye n'iki. Nkubu uvuze ngo nshizemo imiliyoni 100, tuca tubwira tuti: "Amethyste washizemo miliyoni 100 zikorespondana n'itoni izi." None wumva leta itwara angahe nawe angahe? Usanze hari amethyste fois 1 million kurajya wazanye. Ahubwo vyiza wovuga uti: "Jewe none je ni prestation, jewe ndagiye kwimba, leta mumpa gute nzanye itoni?" Nico dusigara gusa tukora imwe yose suivant agaciro kayo. Niba zana agaciro kanini, nawe amahera uronka menshi. Uzaniye agaciro gatoyi ku isoko mpuzamakungu, urumva nawe amahera aca agabanuka. Donc vous avez intérêt yo kurondera bw'agaciro ahubwo cyane. Nko murabona nka muravuze muti iri niryo ry'agaciro gakomeye kuruta ya yandi amwe yo hejuru. Ba nk'ubu uca uvuga uti: "Ha ha, ari mw'ibora." Basi nuko tuzokora n'abandi mubabarire. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Imbere ni heza. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Mumbona kazoza. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Ibitegwa njabuka amazi aho i Burundi turabirima. Ikawa y'Uburundi ku isi yose ni iya mbere. Icayi c'iwacu coco nirurangiranwa. Ipampa twirimira naryone turarishora. Amavoka n'ibigazi vyovyo nivyo twirimira. Vyinshi dushora bivamwo ivyo twirimiye. Umuyaga nkuba urakwiye, urakwiye. Iyo tuvuze umwimbu dufise urakwiye. Hanyuma ku vyerekeye icikagurika tubona muri no minsi, ni icikagurika rijanye n'ubuhinga. Ego, hariho umuhora mushasha twubatse, umuhora wo mu mugambi Kamamyora Bujumbura, ubandanya gushika aha kuri RNE uciye gituro co mu Rubirizi. Rero kubera aga tronçon. Ko kuva mu Rubirizi uja kuri RNE byasaba ko duhindura umuhora rusanzwe uhari kugira tuwagure, tuhereze inguvu yo gutwara umuyaga nkuba uvuye muri Kabuya 16, Rwegura na Ruzizi ya kabiri, hamwe n'uwo wundi mushasha twiteze uzova muri Ruzizi 3. Byasaba rero yuko gatronçon tukagura. Tumaze kukagura rero, kugira tukagure vyasaba yuko tubanza turahiga umuyaga nkuba wava ku muhora wa Gahongore, aho tubanza kuwucisha. Twaca tuwucisha rero muri uwo mugambi harimo kubaka igituro ca Rubirizi, igituro kininiya cane gishasha cubatswe mu buhinga bugezweho. Bigasaba ko umuyaga nkuba tubanza kuwucisha muri ico gituro. Rero ico gituro kubera ari gishasha, gisanga gifise amaparamètres cyazananye, bisaba yuko ayo maparamètres tuyaregra neza agahura n'amaparamètres twasanzwe dukorera ko ku bindi bituro. Ni ukuvuga rero ubu uko gucikagurika kuhari ni ibikorwa twokwita mu gifaransa optimisation, ni uguhuza amaparamètres yazananye n'ivyuma bishasha vya kirya gituro nivyo vyari bisanzwe, nivyo twari bisanzwe dufise. Nk'ubu hari ikintu bita ca sélectivité, ingene amapostes areagisa abona yuko habaye panne. Nk'iyo dufise dukorera ko ngaha mu Burundi twasanzwe dukorera yari amasegonda 2.3, mugabo bijya vyuma byazanye vyovyo 0,0004 seconde. Murumva ko ari bito cyane. Aka défaut kose koboneka n'akatoba ari akagorane kotuma haba ingorane ku vyuma yoyo, kubera ifise umwanya muto cyane, ijya poste yaca ireagisa n'ingoga, igaca ikuramwo le réseau yose, ikikanga ko habaye panne. Mugabo rero ubu rero turiko turafata ayo maparamètres mashasha, tuyahuza nayo twari dusanzwe dukorerako, tugira mu optimisation. Ni ukuvuga rero ivyo bikorwa nivyo turiko turakora muri ino minsi, kugira ngo les paramètres zari sanzwe ziri ku bituro vyacu twari dusanganywe na kirya gituro gishasha bibe byose bibe bimwe, bikore cyo kimwe. Nico gikorwa turimwo. Twiteze neza yuko nk'inyuma y'indwi 3 zabaye nyinshi ivyo tuza twabihejeje. Kira noneho n'uwo muhora turiteze neza ko uzoba waheze, umuyaga nkuba uva mu Gahongore uzobushika utabanje guca muri rya gituro ca Rubirizi, uzoza directement ushikira ngaha kuno gituro turiko. Impinduka abenegihugu bazobona nuko bazoronka umuyaga nkuba uri stable, umuyaga nkuba utacikagurika, kuko kirya gituro twavuyeko ni gituro kinininya. Rero hariho nk'amakaritsiye amwe azoza ararahurirwa abivuye kuri ya gituro ca hariya, kuri ya gituro ca hariya mu Rubirizi. Twovuga nk'ubu ubu nka départ Fabrimetal izo biva hariya, départ Carama izo biva hariya, n'izindi zose zoza. Ni ukuvuga rero impinduka niyo twovuga nuko tugiye kuronka ibituro vyinshi bituma tugaburira abenegihugu ata encombrement ibaye. Ni ukuvuga yuko abenegihugu bazoronka amatara akwije les paramètres. Hari ibintu bavuga vy'amachutes de tension, ivyo tuzoba twabikuyeho. Ni ukuvuga tuvuze mu kino machutes de tension, urabona nk'ubu turungika tension ingana na mu nzu volts 220, mugabo iyo igituro kiri kure y'umwenegihugu, ni ukuvuga za volts 220 ntizishikayo, usanga hashitseyo nka 210, hari naho mbere usanga turiko turaronka nka 190. Mugabo kukugwiza ibituro bituma rero umuyaga nkuba ushikira bene gihugu ari umuyaga nkuba ukwije ibisabwa, ata perturbation ishobora kuboneka, ata amachutes de tension ashoboye kuboneka. Murakoze. Ibyo twosaba bene gihugu, icambere nuko bomenya yuko atakora umurete atamenya irigi. Muri uno mwanya turimwo turiko turamenya irigi dukora umurete. Harabaye ibibazo mu maplanifications y'imyaka yahera, kuko ivyo bibazo bitahaba izi ngorane ntizari gushika. Iyo bakiyumvira yuko kuva mu Rubirizi gushika ngaha kuri RNE tuzokubaka uwundi muhora mushasha ushika ngaha, iri bigo izi ngorane zari kuhaba. Mugabo maplanifications y'imyaka yahera ntibavyiyumviriye, abene gihugu hari guca imihora barahubatse. Nico gituma ubona rero twace duhindura uwo muhora, tukawushirako imirongo ibiri barusanzwe ari umuhora umwe. Ico nobwira abene gihugu, nibumve yuko turi mu ihinduka rikomeye cyane mu itangwa ry'amatara no mu igwiza ryayo. Hanyuma kandi icyo nobwira bene gihugu, nibamenye yuko nk'ubu tuba twatanze imizibukiro ahantu hazoca imihora, bareke kuhubaka, kuko nk'ubu mwabonye aho twagiye turaca, baraha benshi twarababomoreye, twahaye imizibukiro. Kandi Muri myaka yahera baravuga yuko bari barariye umuzibukiro, n'ubu bariko barasubira kuhubaka. Nk'ubu nko mu Cibitoke twaratanze imizibukiro, n'ubu bariko twumvise ko hari abamaze kuja kubaka munsi y'intsinga. Kiraza kubaka munsi y'intsinga. Rero abene igihugu nibumve, bakurikize impanuro zitangwa n'abajeje intwaro n'abafundi nka batwege. Iyo tubabwiye duti kirazira kuja munsi y'intsinga za Regideso, bavyumva ko kizira kubaka munsi yazo, bavyumva ko kizira, kuko nk'ubu mu vyanadutebeje wanagomba harimwo gutanga imizibukiro y'abene gihugu. Kandi iyi koridoro kuva ngaha gushika mu Rubirizi, iyo koridoro yari isanzwe aha ihari, mugabo abantu barayubaka. Abari bajeje intwaro muri ico gihe barayubatse munsi, ntibanabuza abene igihugu ngo bareke kuhubaka. Rero ivyo byose biratuma abene igihugu birabagaruka ko ku kuntu byatwaye umwanya munininya, byatumye n'iri tangwa ry'amatara ritagenda neza igihe kirekire. Iyo hakaba baramaze barakurikije nyene bategeza kubaka munsi y'imihora, ntivyari gutwara iyi minsi ingana guta, vyari kuba vyaheze hakiri kare. Murakoze. Ubu turiko turavuga umwimbu, dufise megawate zirenga 166. Ni ukuvuga gushika ubu umwimbu urakwiye, kirese utwo tubazo nababwiye tw'ubuhinga tushika ukabona gucikagurika. Abantu baca bibaza ngo none ko amatara acika kandi déjà yavuze ko umwimbu ukwiye. Hariho kugwiza umwimbu, hariho kuwutwara muri vya bituro, kuwitwara muri ya mihora no kuwushikana ku bituro. Ivyo ni ibintu bitandukanye, kuva ku bituro no guhereza bene gihugu, distribution. Hariho mu gifaransa production, transport et distribution. Habaye akabazo muri bimwe muri ivyo bitatu, umwene gihugu arabona ko bitariko biragenda neza. Mugabo muri production, mu mwimbu, ubu ni sawa. Transport na distribution niyo tuko turahinyanyura neza kugira ngo abene gihugu baronke amatara ameze neza, adacikagurika.